Bapak Kimau. Bapak Kimau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh ya ampun, Mbak Pega, Mbak Uci, Pak Opi. Iya. Lagi nggak sibuk nih. Oh. Mau kemana? Mau ke bengkel. Ngapain? Ini alatnya rusak. Ayo. Ternyata ini lonceng rumah aku ya. Oh, itu juga baju aku buat ini fashion show. Iya, balikin, balikin, balikin. Berbentuk apa ini? Bebek. Salah. Apa dong? Ini bango abis bercerai. Wek, sweet. Sweet lang sone we. Salio aja. Ya ampun, abang kaboran nih. Eh, kenalin dong, Bo. Eka Sohuyu. Ayo. Suhuyo. Ih, Suhuyu di sana, Eka Ah, Suhuyu. Lu mah bukan suhu, lu orang salon lu. Iya, Bang. Eka Suhuyu. Lu nyidamnya pengen makan genteng ya mau? Eh, Eka jago tau, Mak. Jago apa? Lu jadi apaan sih, Pi? Gue Joko Bedau. Di rumah gue maling kayak gini. Bukan dong, gue Joko Bedau. Eh, tapi jagoan Eke. Eke Bisa. kan Suhuyu. Ramal? Gua bisa baca dari garis tangan. Mana lihat coba. Ah, gua nggak bisa, Pi. Garis tangan sama keriput akur. Nyatu. Lu pisahin dong yang keriput. Yang keriput jangan lu baca. Lu baca garis tangannya aja, keriput lu nggak usah lihat. Baik, baik, baik. Kok gelap sih ya? Mana? Ah, Mana? mata lu ketutupan rambut. Yang dangak nunduk aja ke sendok sulap. Coba bukain dong, kan gelap. Hai. Baiklah, saya akan membaca karakter kamu. Kamu Iya. sionya apa? Sionya anjing. Eh, anjingnya gimana? Anjing. Makasih, Nyet. Sio aku anjing. Ah, sio anjing. Nggak, sio aku macan. Wah, macan. Kalau kamu bintangnya apa? Saya bintangnya babi. Kalau bintang, itu ada Pisces, Libra, kagak ada bintang babi. Kagak ada babi. Oh, nggak ada ya? Sio babi. Nggak ada. Kemarin gue lihat di koran ada. Kagak Ini ada. bintangnya ini dia akuarium. Akuarium. Eh, akuarium. Akuarium. Bintang bapak apa? Pakses. Pisces. Dia Ya, Pisces. Pisces, kelahiran. Pisces tahu artinya? Apa? Peace itu artinya damai. Iya, ses. Ses artinya wanita. Jadi, Jadi Kamu damai dengan wanita. Makanya 4 bini lo. bener juga kalau kamu. Jadi, kamu kelahiran tahun berapa? Aku bisa ngeramal aku. Iya. bintangnya apa? Aku Scorpio. Scorpio lahir hari Hari Senin, hari Senin tanggalnya? tanggalnya 31. Tanggal 31 hari Senin menurut Primbon Jawa, kamu tidak cocok hidup di darat. Di mana cocoknya? Di pendem. Kalau kamu tadi bintangnya apa? Pisces. Kamu cocok kerja di air. Iya. Kok? Karena muka kamu mendukung kayak eceng gondok. Kamu hari apa? Aku hari Senin. Kamu hari Senin? Iya. Tanggal berapa? Tanggal 31. Kamu cocoknya di hari Kamis. Kenapa, Kenapa? ya, Bang? Mati kamu. Doi. Oh, TikTok. Ini gue kenal nih. Siapa? Lu dulu di salon Yulia Cawang kan lu? Enggak, ah, enggak. Ngaku kan lu. Enggak. Ini dia suka nindik nih. Eh, Bapak Opi. Mau kemana Bapak Opi? Oh. Ya ada Bapak Opi tahu. Oh iya. Iya. Bang Opi. Eh, ada Pak Opi. Permisi Bu Pega. Iya, Bang Opi. Permisi Pak Kimau. Ah, iya, Pak Opi. Apa kabar kemana aja sih? Baik, ada aja di rumah. Ada aja di Iya. rumah. Saya mau ke lapangan. Mau ke lapangan ada perlu apa nih kalau boleh tahu? Nih mau jemur kasur. Bapak Kimau. Kimau, Bapak Kimau. Bapak Kimau. Bapak Kimau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ya ampun. Mbak Pega, Mbak Uci, Iya. Pak Opi. Iya. Lagi nggak sibuk nih. Oh. Mau kemana? Mau ke bengkel. Ngapain? Ini alatnya rusak. Ayo. Ternyata ini lonceng rumah aku ya. Oh, itu juga baju aku buat ini fashion show. Iya, balikin, balikin, balikin. Buset, Pak, Pak. Ini parah, ini Ini lonceng rumah. Enggak, Ini bukan bukan. pantesan hilang. Ini baju saya. Gini, Kamu. Opi, Opi, Opi. Iya, ini lonceng rumah aku kan. Lonceng siapa ini? Iya. Bukan. Jadi begini. Besok bagaimana? Nggak bisa. Kan saya bilang begini, jadi begini. Maksudnya hari ini, begitu. Kita disuruh diri bikin vokal. Nanti Ya, jadi apa ini? guru pelatih penyanyi. Jadi ope, Iya, jadi guru penyanyi. jadi apa? Jadi kentut. Silakan. Apa ini? Nyanyi, belajar lagu, kita mau bikin pentas. Saya yang atur do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Nanti situ tinggal ikutin doang. Kan cakep, ngerti. Kalau ini bisa nggak lain panggung aja sama dia bagaimana? Nggak bisa, memang ini kita satu kesatuan grup disebutnya. Ayo, oke. Bayarannya berapa duit? Satu orang 10 juta. Bagaimana kurang enak coba? Dia kan budek, dia 4 juta aja. Saya bilang do, ikut. Oh, oke. Do, re, mi, ikut ya. Do, dia, mi. Iya, silakan. Silakan Pak Mali sebelah sana, Ya. Pak Bolot sebelah sini. Jadi do, re, Pak Bolot. Oh, do, re. Belum Siap. apa nih? Do, gua orehnya. Ya. 1, 2, 3. Do, Pak Mali. Do. Do. Pak Bolot, re. Pak Mali do. Pak Mali do, Pak Bolot re. Pi, gua bisa panggung aja ah. Nggak apa-apa, satu panggung aja. Ini satu kesatuan grup, mesti kompak. Oke. Pak Mali kalau saya giniin do, Oke. Pak Bolot kalau saya giniin re. Pak Mali. Do. Lu, gua donya, lu rehnya. Itu do gua lu ambil. Do-nya Pak Mali, do, Pak Bolot, re. Lihat tangan saya. Do, re. Gua, re. Re. Re, gua re. Iya. Kalau saya begini, do. Kalau saya begini, re. Oke. Bener lah. Iya, lu yang kagak bener. Gua. Re. Dohnya belot, budek. Do dulu. Do, saya tawa nih. Gua pulang aja, nggak nyanggup dah, pulang aja. Nggak apa-apa, biar banyak sabar, Pak Mali. Mati. Lupa malah ke bawah. Kamu mau belajar nyanyi juga? Re. Aku mau belajar nyanyi. Do. Siap. Silakan. Tapi kayaknya nggak kayak gitu deh. Gimana ya? Tadi banyak falesnya, baru ngomong do aja udah fales. Jadi mestinya gimana? Asik, ya kamu yang ngajar. Gimana? Iya, Serius? Iya, serius. Guru mata duitan lu. Enggak gantian biar ada iramanya. Saya sini sana ya. Oke, kita coba tes suaranya ya. Yang pertama do, Do. Re. re. Re gua. Sekarang udah ada saya. Udah ada saya, do, re. Sekarang udah ada saya. Tadi waktu belum ada saya, do, re. Enggak, gua pulang aja. Sabar, Pak Sabar, Mali. sabar Kang Haji. Nanti, Kono yang budek ajarin no. nanti kita cepet tua, sabar Pak. Udah tua, kampret. Tadi kali gua re. Iya, tadi sebelum ada saya, Bapak Bolot re. Re. Do, re. Sekarang ada saya, do, re, mi. Oh. Mati aja lo lo. Mi ya, Mi, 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 mi mi. apa? Mie goreng. Do. Kita re. coba ya dari Kang Opi. Do. Bagus. Kira-kira kalau udah kayak gitu Kalau suara. waktu bilang do agak nunduk ya. Oke. Biar kenapa nunduk? Biar suaranya agak keluar. Oh, agak keluar. 2, Ya. 3. Do. Enak tuh. Iya. Lanjut. Enak deh lu, napas gua habis. Ditahan. Dari mula. 1, 2, 3. Do. Aduh, ilah. Lanjutin. Lanjutin. Kan lagi belajar. Agak naik sedikit. Napas gua di tenggorokan. Tahan dulu, tahan. Tahan dikit. Ayo. 1, 2, 3. Do. Ah. Re. Enggak. Re-nya tanggal dikit. Re. Re. Kurang kencang ya? Re. Agak naik sedikit. Iya. Apa perlu tangga? Kalau enggak gini, saya tadi do, Do. dia re, angkat tangan Angkat. kamu ya. Oke. Kok saya... Gimana? Waktu dia re, do. saya- Landai ya, landai. Waktu dia re gitu ya. Iya, oke. Tenang. 1, 2, 3. Do, nih. Siap. Cakep. Coba. 1, 2, 3. Nih, sedep nggak tuh? Kok nggak jadi? Eh. Kang Haji nggak?